Аӡхыҵра анаҩсан Лӡаа ақыҭан аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, ауааԥсыра ирымамызт алашара, аӡы ржәтә. Иара убас иахьа напеилҳәала акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәеи атәыла напхгара иҟарҵо ацхыраара иабзоураны аӡиасқәа ррыцқьара иаҿуп. Иахьа аҭыԥантәи ауааԥсыра ирымоуп алшара, иааины аӡы ржәтәы аҩныҟа инаргартә еиԥш. Аусурақәа ирыцҵахоит. Амҩа хада рыцқьара анаҩсан, ҩнаҭацыԥхьаӡа инеины ацхыраара рыҭахоит. Прорываемся. Помогают вам, расчищают территории? Расчищают речку, расчищают дорогу. Всё сделали. Ну, в домах нет. Вот общая водопроводная. Три дня привозили хлеб и воду вон там. Бесплатно давали. Ничего, прорвёмся. Главное, что все живы. Гагра араион Лӡаа ақыҭа Речна амҩаду аҿоуп аиҳара ааха ду ахьыҟалаз. Аӡы иагеит ақыҭа еимаздо ацҳа, иаанагоз агәам убриаҟара ирацәан, ацҳақәа ирыҵачеит. Иахьа арыцқьарақәа анымҩаԥырго иумбарц залшом аамҭак азы анхацәа абна иларыжьыз, аихаҷамаҷа аӡы ишышьҭнахыз. Аԥсны аҟәарахьчара атехника ацҳа аҟаҵаразы Лӡааҟа идәықәҵан. Ҩымш рыла ацҳа ҟаҵан, иахьа амҩа шьақәыргылоуп, арыцқьарақәа ирҿуп. Имҩаԥысыз иаҳнарбеит абра ирацәаны аҟьамсар иҭарыжьыз, иаанагаз, еизнагаз убри зегьы аԥырхага ирацәаны ишыҟанаҵо, избан акәзар аӡы зисӡом, даҽазнык ақәа ирацәаны ибзианы илеир, иҵачо даҽазнык ихыҵыр алшоит. Убыржәы излаҟоу ала еиҿаҳкаауа дҳаҿуп, атехника аганахьала 11 раҟара аус ауеит убыржәы Лӡаа, урҭ рҟынтә ԥшь-тракторк, насгьы анаҩс акамазқәа, егьырҭ аус руеит, Абхаз берегозащита ҳәа иҟоу атехника аарышьҭит ацҳа, абра Речная ҳахьыҟоу амҩа, ацҳа зынӡа иқәнахит, амашьынақәа зымҩасуа иҟалеит, аԥшьаҩцәа ирацәаны иҭакны иҟан, аха нас уажәы ҩымш-хымш раҟара аус ауеит, абри атехника хәыҷык еиҿнакааит, амашьынақәа зиасуа иҟалеит. Лӡаа ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Амԥар иҳәоит, техникала ишеиқәыршәоу, аӡиас шьҭрақәеи амҩа хадақәеи ррыцқьара ашьҭахь, ауааԥсырагьы техникала рыцхраара ргәы ишҭоу. Насгьы амҩадуқәа рганахьала, Лӡаа ахыхьтәи аган Асиҷқәа ҳәа ҳзышьҭоу, уахь амҩа зынӡа иҭанаԥсан, аҩар иаанагаз. Иацы иааҳартратәы еиԥш алшара ҳауит, атехника аус ауит, иааҳартит, ауаа зыбжьысуеит. Анаҩс рыбзавод ҳәа иҳазышьҭоу Лӡаа аган ҵаҟатәи амшын аҟәараҿы ибжьысу, убрагьы даара ирацәаны аҩар аанагеит, еизнагеит, убыржәы убра атракторқәа аус руеит, акамазқәа аиҿкаара рыцқьара иаҿуп. Нас убри ҳаналгалак, зегь раԥхьа инаргыланы амҩадуқәа анаҳартлак, ҳгәы иҭоуп атехника иҳамоу зегьы абас аҩнаҭақәа ҳрыбжьысуа ҳцалоит, доусы ацхыраара зҭаху ргәарԥқәа, рыҩнаҭақәа ирацәаны аҟьамсара еизганы иҟоуп, убри зегьы адәылгара ргәашәқәа аадыртратәы еиԥш аҭагылазаашьа роуратәы, амашьынақәа зҭаларатәы, изҭыҵратәы, анаҩстәи аетап убри ашҟа ҳаиасыр ҳҭахуп. Абар ԥшьымшуп Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ақыҭа ауааԥсыра афымцамчла реиқәыршәаразы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Араҟа ихыҵыз аӡы ашьаҟақәа ыҵнахит, афымца еихшагақәа аӡы рҭалеит, 16 рахьтә ԥшьба ахархәара узазымуа иблит, урҭ рхаҭыԥан аҿыцқәа ықәыргылан. Аусурақәа шцо ибарц арахь дааит Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал. Амшын Еиқәа афымцамч аинженер хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блаб иҳәоит, иахьазы Речна амҩаду аҿы ашьаҟа ҿыцқәа 10 шадырсхьоу, ацәаҳәа ҳаракқәа рышьҭыхразы аусурақәа ирҿуп. Иҳараку ацәаҳәақәа ашьҭыхра ҳаҿуп, иара атрансформаторқәа раҿакра азыҳәаны иҳараку аганахьала, ақәыӷәӷәара ҳарак аганахьала егьыс, анаҩсан инхоит аусқәа илаҟәо афымцамч аганахьала уи, нас, иахьа иҳалшо ала аусқәа мҩаԥаҳгоит, нас, ҩба-хԥа ҩны нхаргьы иахьа, нас, иҳалшо ала иахьа иаҿаҳкыртә ҳәа сгәы иаанагоит, материалла ҳаиқәшәоуп, техникала ҳаиқәшәоуп, ҳауаажәлар усура иаҿуп, иахьа абра, нас, ҳазҿу усны ҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ амҩадуқәа рҿы рҭагылазаашьа зеиԥшроу? Нас, егьырҭ амҩадуқәа рҟны рҭагылазаашьа еиҳа еиӷьын, ара иреицәоу ҭыԥуп, аԥхьа аусура ҳзаламгаӡеит, избан акәзар, амҩа рыбганы иҟан, амҩа нашьыҳәа агәдыргыла анаҩсан, нас ҳаргьы усқәа еиҿаҳкит, иацы жәацгьы, нас, аусура ҳаҿын, аҷкәынцәа мтәаӡакәа ахәаҽны аусура иаҿуп, иацы, нас, еиҳараҩык зегь аҿакны иҳаман, жәацы зегьы еиҿаҳкхьан, трансформатор ҭыԥк ада, Монашеское ущелье ҳәа изышьҭоу убри аҭыԥ аҟны атрансформатор аӡы иканажьын, аԥсахра иацоуп ҳанахьӡаз, ус, нас, иҳараку ацәаҳәақәа рганахьала азҵаарақәа зегь ӡбан. Амш цәгьа иҟанаҵаз ааха арыцқьаразы аусурақәа ирыцҵахоит. Лӡаа ақыҭа Ешба имҩаду аҿы Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа адамба аҟаҵаразы аусурақәа нап адыркуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.